Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Офтальмологияя элькун эмъяськонни юрттэмез кулэ каре. Татын операция лэсьтон огъетын 15 ар ӵоже выльдӥськон тупатъян ужъёс лэсьтымтэ. Эмчиос кулэяськонзэс Элькун тӧролы шараязы. Дышетско пиналъёс но, дышетӥсьёс но. Кияса ёросысь Подгорной школаын мылокыдо басьтӥськизы IT-технологиосты уже кутон борды. Ижкарысь Устинов ёрослы туэ 30 ар тырме. Сӥё-дано шулдыръяськон ужрад дорозь кыдёкын на, но кузьмаськисьёс туннэ ик вань ини. Шуръёс вылын ие люкаськон учыръёсты палэнтон вылысь шаерын пуштытъян ужъёс кутскизы. МЧС-ысь взрывотехникъёс ужазы туннэ Балезино ёросын. Пуштытъян ужъёс ортчизы Чупчи шурлэн Каргурт вӧзтӥ ортчись люкетаз. Нырысь взрывотехникъёс ужало шуръёслэн тымиськон интыосазы. Сыӵе шугъяськытӥсь интыос Чупчи кузя туж трос, пусъё спасательёс. Нырысь ик гурт калыкен шур вамен потон инты, татын шур лазег, соин ӵош йӧэз туж зӧк. Вылаз ик татчы тупамын шурлэн кожон интыез но, соин валче трос йӧ люкаське, шур дорын интыяськем коркаос ву улэ кылё. Озьы ик уж мынэ выжъёс дортӥ но, уго соосты озьы гинэ утьыны луэ. Азьланяз пуштытъян ужъёс мынозы Калмез, Пызеп, Ита, Сива, Вало шуръёс вылын. Элькун тӧро туннэ офтальмология элькун эмъяськоннилэн уженыз тодматскиз. Ужъюрт Уралысь но Приволжьеысь огез устоеныз лыдъяське. Туала ужан тӥрлык, лазер висъет, эмъяськон амалъёс офтальмологияя дунневыл куронъёслы тупало. Ижкарысь инзэс эмъян вылысь Россилэн мукет улосъёсысьтыз но трос калык вуылэ. Эмъяськоннилэн вылӥ инлыкез но, соин ӵош кулэяськонъёс но вань. Операция лэсьтонъя огъетын ог 15 ар ӵоже выльдӥськон тупатъян ужъёс лэсьтымтэ ини. Ужъюртлэн кивалтӥсез пусйиз, кулэ луись коньдонлэсь ӝыны люкетсэ эмъяськонни ачиз шедьтоз. Ог люкетсэ эмстрахованияя фонд висъялоз, но соин ӵош элькун кивалтэтлэн но тазалыкез утёнъя министерстволэн юрттэмез кулэ. Александр Соловьёв ужпумез рос-прос эскерон вылысь нимысьтыз пумиськон радъяны дэмлаз. Кивалтӥсьёсын кенешыса кылдэм юанъёсты пыр-поч эскерыны куриз. Шаерысь вузъёсын дышетскись студентъёслэсь наркотикъёсын эшъяськемзэс чаклалозы. Эскерон психологъёсын дасям тест вылэ пыкъяськоз, веразы дышетонъя но тодосъя элькун министерствоын. Алексей Шепталин пусйиз, мийым та уж ортчытэмын вал школаын, техникумын но колледжъёсын дышетскисьёс пӧлын. Тест гожтӥзы 17 сюрс котыр нылпиос. Озьы шараямын наркотикъёсын тунсыкъяськем, эшъяськем пиналъёс школаосын но, со 15 процент, колледж-техникумъёсын но, отын 40 процент. Сюлмаськытӥсь югдур оглом быдэс ёросъёсын, шуыны уг луы. Пусъемын нимаз школаос, со Каракулино, Кияса, Сьӧлта ёросъёсын, быдэн кык дышетсконниосын Дэриын, Гракын но Ярын, куинь Дэбес но Эгра ёросъёсын, нош Пичи Пурга ёросысь ньыль школаосын шугъяськытӥсь югдур, пусъё дышетонъя министерствоын. Дышетско пиналъёс но, дышетӥсьёс но. Кияса ёросысь Подгорной школаын проектъёсты учкымон гожтыны туспуктэмъёсын мультимедийной презентациос ортчытыны покчи классъёсысен ик дышето. Татын мылокыдо басьтӥськизы IT-технологиосты уже кутон борды. Уж чакламлэсь бадӟымгес пӧрмиз, пиналъёс борды итӥськизы дышетӥсьёс но. Та пиналъёс Кияса ёросысь Подгорной школаын витетӥ классын дышетско. Нырысетӥ классысен ини соос мультимедийной презентациос лэсьтон бордын тыршо. Туала вакытэ покчи классъёсын дышетскисьёс но трос проектъёс быдэстоно луо. Компьютерен туспуктэмъёсты радъяны быгатэмзы пиналъёслэн туж интыяз. Уката ик дышетон удысын выль стандартъёс IT-технологиосты уже кутыны косо. Новые стандарты, уже от учителя новая роль, то есть он должен теперь не только научить, а должен дать возможность, чтобы ребёнок сам научился. А как это можно сделать? Ну, только развивая положительную мотивацию. А чтобы развить положительную мотивацию, нам приходится применять различные средства информационные, коммуникативные. Сергей Шамшурин вера, выль технологиосты уже кутон нылпиослэсь дышетсконын мылкыдзэс бурдъя гинэ. Пиналъёсын ӵош тодон-валан люкало педагогъёс но. Школаын кылдытэмын IT-технологиосты уже кутонъя дорожной карта. Соя дышетӥсьёс районэ яке Ижкаре курсъёсы ветло. Дышетӥсьёс тросэз пиналэсь ӧвӧл ни, предпенсионный, пенсионный возраст, шуом сямен. Озьы ке но дышетӥсьёс туж мылысь-кыдысь со уж борды кутскиськемын. Тросэз дышетӥсьёс асьсэос презентациос но лэсьтыны быгато. Тани Сергей Николаевич милемыз дышетӥз тоже дышетӥсьёсты, пиналъёсты сямен ик мультимедийной презентациос лэсьтылыны, урокъёсын но возьматыны, пиналъёсын но внеурочной деятельностьын, шуом, марым, использовать каро дышетӥсьёс сое. Шугъяськонъёс компьютеръёс бордын гинэ. Али школаын соос сизьым, ваньмыз вужесь, выльдыны луонлыкъёс ӧвӧл. Сыӵе ик югдур быдэс ёросын, но IT-технологиосты пыӵатонъя уж радызъя мынэ. Туала пиналъёс со чылкак мукетэсь ини, соос школае лыктыкузы ик тодо компьютерез но, интернетэз но. Но соослэн ӧвӧл систематизациязы. Соин ик сое ми дышетӥськомы тодон-валанзы соослэн системный мед луоз шуыса. Что со интернетысь басьтэм информациез шудон понна гинэ медаз кутэлэ, а со вам через информационные технологии качественное образование мед луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын улӥсьёс пӧлысь 70 процентэз шаерысьтымы пӧртэм выжы калыкъёслэн кусыпъёссылы умой дунъет сёто. Соин ӵош вань шугъяськытӥсез но. Нош герӟаськемын со ӵемысь коньдон тырмымтэен. Ӵапак шугъяськись урод улӥсь адямиос пӧлын мукет выжы калыкъёслы вожпотон кылдэ. Озьы бере, ӵапак соослы нимысьтыз саклык висъяно, верало йӧскалык политикая министерствоын. Нош та ужез кемалась ас вылазы басьтӥзы ни калык огазеяськонъёс. Озьы армянъёс юрттӥзы Украинаысь вуэмъёслы, соосты тодо тросаз нылпи юртъёсын. Нимысьтыз саклык висъямын вал ивор вӧлмытӥсьёслэн ужзылы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания калык кусыпъёсты возьматон ӧрын нырысетӥ луэ. Ӵапак татысь адӟыны но кылзыны но луэ куинь кылын: ӟуч, удмурт, бигер иворъёсты но программаосты но. Нош калык пӧлын ортчытэм юалляськонъёс верало: палэнтэмъёс, ченгешонъёс, керӟегъяськонъёс уг кылдо, адями бускелезлэсь аспӧртэмлыксэ, сям-йылолъёссэ тодэ ке. Удмуртия дасяськыны кутскиз этнологъёслэн но антропологъёслэн конгрессылы. Со ортчоз Ижкарын инвожолэн кутсконаз. Форумез дасясь комитетлэн ёзчиосыз пумиськылӥзы элькунлэн тӧроеныз. Та дырлы тодмо ни, форуме Россиысь но кунгож сьӧрысь 500 котыр тодосчиос пыриськозы. Туэ ортчоно конгресслэн пуштросэз — этнологияя ӧрлэн туала улонлэн вазиськонъёсызлы тупамез. Тодосъя Россия академилэн этнология но антропологияя институтэзлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Владимир Зорин пусйиз: Удмуртилы форумын вань мар вераны. Шаерын уж умой пуктэмын пӧртэм выжы калыкъёсын но, мигрантъёсын но. Нош конгресслэн площадкаез — со ужам ужез адӟытон но, ужан амалъёс сярысь вераськон но. Здесь, в Удмуртии, где исторически встретились финно-угорский, славянский и тюркский миры, язычество, христианство и ислам, ну, сам Бог, как говорится, велел провести встречу этнографов не только России, но и более чем из 40 стран мы получили заявки для участия в конгрессе. Ижкарысь Устинов ёрослы туэ 30 ар тырме. Сӥё-дано шулдыръяськон ужрад ортчоз, ужрад дорозь кыдёкын на, но 12-тӥ инвожое ортчоз. Но карын улӥсьёс али ик юбилейлы дасяськыны кутскизы ни. Туннэ, кылсярысь, кузьмаськизы нылпи садэ ветлӥсь покчиос. Кин тодэ, оло, та покчиос пӧлысь куд-огез азьланяз луоз усто архитектор. Тани нырысетӥ юртъеръёссы дасесь ни. Шырчик каръёсты Ижкарысь Устинов ёросысь пиналъёс анай-атайёсынызы ӵош экология арлы сӥзем акци улсын лэсьтӥзы. Нылпи садъёсын, анай-атайёсын, воспитательёсын ми ортчытӥськом экологической акция «Тылобурдоослы юрттом». Та акцие пыриськизы вань нылпи садъёс, нылпиос атайёсынызы лэсьтӥзы шырчик умуртоос. Со шырчик умуртоосты интыязы нылпи садик котыре писпуоссы. Нош тужгес устооссэ шырчик каръёсты покчиос ёроссылы кузьмазы. Мугез пусйымон: Устинов ёрос туэ 30 аръем юбилейзэ пусъе. Кто там будет жить, какие птички? Ну, наверное, не знаю, может, воробьи или синички. Я не знаю. Скажи всем птичкам, хватит там места. Устинов ёрос та дырлы Ижкарлэн тужгес егитэз, озьы ке но татын улон пӧзе. Ижкарлэн оглом 650 сюрс улӥсьёс пӧлысь 140 сюрсэз Устинов ёросын уло. Нылпиос понна татын 95 дышетсконниос ужало. Быдэ вуэмъёслы вань ужан интыос. Устинов ёросысь заводъёс одӥгзэ тужгес бадӟымзэ промышленной огъетэз кылдыто. Нош 30 аръем юбилей улсын Ижкарлэн та люкетэз уно ӟеч ужъёсын тырмыны кулэ на. Пиналъёс бордысен туннэ татын «Твори добро» нимо акция кутскиз. Мы составили целый план добрых дел. И у нас вот каждый день будет проходить какое-нибудь мероприятие. Каждый, ну, учреждениос но, школаос, котькин мылкыд карисьёс быгато районлы 30 умой ужрад лэсьтыны, именно кудъёсыз инкуазен герӟаськемын, ну, экологиен, шуом, герӟаськемын, сыӵе 30 умой ужрад ортчытыны кулэ. И кин быгатӥз лэсьтыны 30 ужрад, отчитаться кариськоз и басьтоз сыӵе паспорт добра. Асьсэлэсь ӟеч ужзэс быдэстыны дасесь ни администрациын но. Устинов ёросын гужемозь кык выль сквер усьтӥськыны кулэ. Интыяськозы соос Барамзина но Петров нимо урамъёсын. Нош покчиослэн нырысетӥ ӟеч ужзы — тани та шырчик каръёс. Юбилейлы усьтэм выль скверъёсты чебертозы. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 100-тӥ вордӥськем нылпи, 100-тӥ кузпалъяськем семья. Сюан дӥськутлы сӥзем адӟытон но мукет ужрадъёс ортчытыны малпало ЗАГС-лэн Пичи Пурга ёзэтаз. Ваньмыз соос сӥземын луозы ЗАГС-лэн 100 аръем юбилеезлы. Азьланьтоз Светлана Вахрушева. Агафья Александровна но Виктор Николаевич Семёновъёс ӝыны даурзы ӵошен ни. Туэ кузпалъёс зарни сюанзэс шудозы но нырысьсэ вуозы ЗАГС-лэн Пичи Пурга ёзэтаз. Асьсэос но, нылпиоссы но гожтӥськизы вал гуртысьтызы сельсоветын гинэ. 1 майлы ӵужиськонъёс луо уго. Эшшо соин ӵош ӵужиським, марам но. Соос жадемзэс веськатэмзы потэм. Айда, пе, гожъяське, секретармы озьы шуэ. Азьло оло кытчы ветлоно ӧй вал ук. Кырӟам, марам. Тӥни озьы. Так огшоры просто гинэ гожъяським. Семёновъёс кадь кузпалъёс Пичи Пурга ёросын туэ тырмыт люкасько. Ваньзылы соослы Пурга ЗАГС-ын зарни сюан ортчытыны дасясько. Нош туэ 100-тӥ вордӥськем нылпиез пусйизы ни. Та нуналъёсы Амаковъёслэн Ксюша нылзы ёрос администрациен тодматскиз. Районлэн историяз ми пырим ук. Малпантэм шорысь, вот али мон сыӵе шумпотэмме валасько. Милям ведь сояз арын ми ватӥм внучкамес. Тани таӵе дыръя ик, март месяце, и тани милемлы Инмар сётӥз сыӵе тӥни праздник. И праздник милям двойной луиз на. Озьы ик Пургалась ЗАГС ёзэт туннэ тырше ужкагазъёсты электрон амалэ выжтонэ. Соос пырозы огъя кун реестре. Сыӵе куронэз федерацилэн. ЗАГСъёслы куинь ар дыр сётэмын. Милям тани ёрос ЗАГСамы, архивамы 150-лэсь ятыр актъёс, пӧртэм актъёс. И ведь со 25 арысен татын милям сыӵе вашкала актъёсмы но, шуом, вань. И куинь ар куспын государство пуктэ, чтобы ми сое ваньзэ мед лэсьтом электронный вариантэн. Мукетыз курон — юрттӥськетъёсты электрон амалэн сётон. Та вакытэ сюан нуналъя, вордӥськем нуналлы свидетельствоя, ним воштонъя куриськон гожтыны луэ интернет пыр. Но каръёсын та амалэз уже куто ни ке, ёрос центръёсын ЗАГСысь ӧнерчиос доры ик вазиськыны дышемын. Светлана Вахрушева, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пиналъёс каникулъёсын шутэтско, нош дышетӥсьёс фестивален шулдыръясько. Можга ёросысь школаос куспын «Педагогическая муза» фестиваль-вожвылъяськон ортчиз. Дышетӥсьёс асьсэды сцена вылын возьыны, кырӟаны, эктыны, юморескаос пуктыны быгатэмзэс возьматӥзы. Можга ёросысь школаос пӧлын Александровоын тужгес трос воргоронъёс, дышетӥсьёс. Ансамблязы куать адями. Но заллэсь мылкыдзэ ньыль кузя но бугыртӥзы. Коллективлэн котьку но задор учкисьёсыз, верало дышетӥсьёс. Люкаськыса ог азьын вераськод, кырӟаськод, сыӵе кырӟан-веран дыръя, конечно, адямилэн ваче мукет сямен учкыны кутске дышетӥсьёс. Милям асьмелэн туж секыт, шуг-секытъёсмы вань, конечно. Асьмелэн ужмы, экзаменъёсмы вань, олокыӵе но конкурсъёс но вань. Ну вот, тӥни таӵе конкурсъёс туж ярато коллективез огазе карыны. Дышетон школаын гинэ уг мыны. Урокъёс бере но дорын, урамын зэмос ӧнерчи котькуд учырын, котькуд ӧрын адӟем карымон адями луыны кулэ. Химия урокын но тодон-валан сётыны, удмурт сям-йылол ортчыку но визьнодась луыны. Урок со урок, нош кыкетӥ урок со уже палэнын, шуиськомы, артист луыны ми кулэ. Кырӟаммы но, вераммы но потэ, шутэтскеммы потэ. И вот соин ик пиналэз личность, как личность будэтон понна нырысь ик милемлы кулэ дыр асьмемыз нырысь ик возьматыны, озьы-а? Мед соос адӟем карозы пиналъёс милесьтым. Вот соин ик ми туртӥськомы асьмемыз возьматыны. Возьматыны нош вань мае. Удмурт но ӟуч сям-йылолъёс, юморескаос, улонысь учыръёс, очерк лыдӟонъёс но цирк возьматонъёс. Шӧдске, Можга ёросысь дышетӥсьёс быгато шутэтскыны. Научной исследованиос верало, 20 ар ужаса дышетӥсь уж дураз ӝуа шуыса. Вот со первый мугез, а кыкетӥ мугез, ведь дышетӥсь со артист, дышетӥсь со творческой адями. Озьы ке со ӧз лу, со уз быгаты пиналъёслы адӟем карымон луыны. Дышетӥсьёслэн быгатонлыкъёссылы сӥзем фестиваль туэ нырысьсэ ортчиз. Сӥзьыл гинэ ялэмын вал, нош Выль ар бере вань школаос вазиськонъёссэс ыстӥзы ини. Вуоно арын но ужрад одно ик усто ортчоз, ӧнерчиос понна выль жанр но ватсамын луоз. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.